Croeso i Penrhydd, podlediad lle da ni'n rhoi cyfle i sgwennwyr fynd dan groen, crefft, cymylliant a chynefin yn ei gwaith. Iestyn Tyne dwi. A Grug Muse dwi. A mae gennym ni benod chydig bach yn wahanol os yma, Grug, wrth i ni gael cwmni Alun Parrington, yr awdur a'r comediwr, o'r un pentra, chdi. Ia, mae Alun a fi yn dod o Garmel, a di bod yn ysgol Garmel fo'n gilydd, nôl yn newydd yn 90au, dechrau'r 2000s. Felly, nabod Alun ers bore oes, fwyna lai. Mae Alun yn awdur cwir a dosbarth gweithiol, a fel chdi'n sôn, mae'n sgwennu comedi ar gyfer teledu ac ar gyfer stand-up. A mi oedd y sgwrs yma jyst y bleser pur. Lot o nostalgia genna fi, jyst rili braf cael sgwrs o'n Garmel. A be oedd yn ddifyr iawn i fi oedd y ffordd mae'r pentra yna yn chwarae rôl mor bwysig yng waith Alun. Mae o yn sôn lot am bwysigrwydd cymeriadau ni waith a lle mae'n cymryd cymeriadau yna. Felly nes i mwynhau sgwrs am hynny efo. Sgwrs ddifyr iawn a gobeithio bod na ddim gormod o in-references a bod pob arall yn cael yr un pleser a drafod pentra bach obscure yn nyffrynoedd chwarelyddol o gogledd a gafodd fi ag Alun. Dwi'n teimlo'n especially nervous heddiw, cos dwi'n nabod Gwerfil as o'n i'n plentyn bach, so dwi'n teimlo fatha dwi'n methu dweud clwyfa na... Ti'n nabod fi ddigon da i gwybod enw fi? Grug. Fel fi Gwerfil. O, Gwerfil, Grug! Mi o'n y Gwerfil yn ysgol enw fi. Ia, so dwi yn neud... Nes i ddechrau yn neud stand-up. Dwi bod reit lwcus dwi'n cael neud stand-up trwy Gymru gyd, lle hefyd stand-up ar gyfer teledu. Dwi wedi'n gwneud fymryn bach o sgwennu, gysi sitcom dehidol yn hun ar S4C o'r enw Deli Derfel, a wedyn nath hwnna allan hefyd ar y teledu, oherwydd bod ni wedi cael feedback da, sy'n gret. A wedyn nes i wneud pilot yn ddiweddar efo Caryl Bryn a Iwan Pitt trwy Tynoplis, a hwnna'n brofiad bach gwahanol lle, cos oedd o'n syniadau 3 person yn trio. Iawn, dwi'n bod reit ffodus, dwi'n ond i ddechrau gwneud hyn rili ers 2019, nes i ddechrau meddwl am sgwennu fatha gyrfa, so dwi'n bod yn lwcus iawn. So sgwennu ar gyfer sgrin ac ar gyfer perfformio ti'n neud yn benna, lle. Wyt ti rioed i sgwennu fatha rhywbeth sydd wedi fynd allan just ar bapur, neu di bob dim ti'n neud ar gyfer perfformio? Be o ran, rhyw nofel neu fath? Just rhywbeth erthigol yn papur bro lleid, neu dwi'n gwybod wyt ti'n neud fatha math yna sgwennu? Wel, nes i wneud lot, wel dim lot, cwpl o erthiglau efo golwg ynglyn â Comic-Cons. Os ti'n ffolio ar Instagram, dwi'n huge Marvel geek, dwi'n darllen comics a stwff fel la. So dwi'n trafeilio Prydain hefyd, jyst yn mynd i'r conventions bach yma. So dwi'n sgwennu am hwnna hefyd, so ie. Nawn ni definitely dod nôl at Deli Derfel yn sicr y munud, lle. Ond, a ti di sôn na yn 2019 nes di ddechrau sgwennu, dyna pryd nes di ddechrau sgwennu comedi? Neu o'ch di sgwennu cynt? Dwi'n meddwl, o'n di mynd i brifysgol i wneud theatr a drama, lle. Ond yn brifysgol, o'n i beth efo diddordeb mewn sgwennu, o'n i potro eisiau actio, lle, eisiau perfformio, lle, ond ddim efo diddordeb sgwennu y testyn, lle. A dwi'n meddwl eisiau gwneud gweithio efo Fran Wen 2017, lle, ond hyd yn oed ar ôl hwnna, o'n i beth yn meddwl bod yn rhywbeth o'n i'n cario ymlaen wneud. Ond oedd ddim tan i fi wneud stand-up dechrau 2019. A gweithio ar y testyn a sylwi fatha addasu fo ar ôl pob perfformiad, lle nes i teimlo reit angerddol i'r gair, dwi'n meddwl, ynglyn â sgwennu, oedd o'n rhywbeth o'n i reit protective ohono fo, lle. Ni di fynd â ni drwy'r broses, fatha, os ti'n sgwennu darn o dydawan stand-up, lle ti'n dechrau, a mae'n swnio bod y golygu na jyst yn rhywbeth ti'n neud o hyd, ond ni di fynd â ni drwy'r broses lle ti'n cychwyn, a lle wyt ti pan wyt ti'n sgwennu hefyd? So, lot o bethau, enwedig yn y dechrau, dwi'n meddwl, unwaith ti'n cael yr olwyn yn troi, ti'n meddwl am jokes fel ti'n mynd, a dwi'n fan mawr o na either recordio llais yn hun ar ffôn fi, neu na gyrru message, voice note yn y ffrindiau agos fi, cynnwyr gliro'r joc, a meddwl bod hwnna'n gweithio. Ond i dechrau fo lle, o'n i wedi mynd trwy cyfnod rili afiach lle yn y mywyd personol, o'n i wedi bod efo'r boi yma am 7 mlynedd. A dwi'n nes i ar gyfer iechyd meddwl fi dechrau journaling. So oedd hwnna yn sgwennu lot, a ti'n gorfod bod yn gwbl onall, a oedd o fatha therapi, oedd o fel, o'n i fo
gymaint o beth amdano yn ymhenni, ond wrth sgwennu, oedd o kind of yn clirio fo allan. So, pam ges i gynnig gwneud stand-up, nes i fynd at y journal na i ddechrau efo lle, a meddwl, cos o'n i ddim yn trwada gili fatha traumatic lle, ond o lot ohono'n darllen nôl fatha reit ffynnu, ond ddim ar bwrpas. Okay. So, dwi'n meddwl, oedd o'n rhywbeth o'n i'n neud, just fel therapi'n hun, mwy na lai. So unwaith o'ch chi efo'r Beibl yna lle rhyw 5 neu 10 munud lle, ar ôl wedyn oeddech chi'n addasu joc lle, newid certain peth lle, ac unwaith mae'r olwyn yn troi mewn haws. So ti'n byw'n Garmal tan ddiweddar, ond ti wedi symud i'r Rhyddlan? Do, dwi wedi gadael Carmel, dwi'n mynd i'r Rhyddlan o'n, so... Mae mam dal yn flin o fi. Ond, be di rôl fatha'r ardal na lle ti di, dim jyst tyfu fyny, ond di byw fatha oedolyn am fatha chunk golewd o fywyd di, be di fatha dylanwad Garmal ar be ti'n sgwennu am, ffordd ti'n sgwennu, ydyn ni'n gallu clywed a gweld Carmel yn y gwaith o gwbl? Sy'n gobeithio, mae Garmel sy'n diffynanllai bobl sy'n gwybod, mae'n ardal beautiful, mae'n stunning lle, ond yr elfen o'r ardal yna sy'n gwaith fi mwy yn y byd ydy y pobl, 100% y pobl, dwi'n meddwl gen i, dwi'n siŵr sy'n rhywun yn gig fi no Sul, ond mae'n cymeriad o'r enw Jail, a dim dyna enw go iawn y person, ond mae'n cael ei ddylanwadu gyn rhywun sy'n yn Carmel, sy'n bach o fatha, sy'n licio fad a bach o know-it-all, I guess. A dyn, hefyd wedyn yn Deli Derfa, lle o ran y cwsmeriad, y fam Sheila yn enwedig, lle mae'n kind of stereotype o pob mam oedd yn giat ysgol, lle so y pobl mwyn am byd o ran comedi, So, os ti'n Rhyddlan wan, wyt ti'n mynd i ddechrau sgwennu bobl Rhyddlan, neu ti'n meddwl wedi'n dal yn fel tynnu ar Carmel a ardal Dyffryn Nantlla? Ti'n meddwl beth sy'n rili ffynnu bod chdi'n dweud hynna? Dwi wedi bod yn defnyddio lot o'r un ddeunydd wan ers dechrau rili, ond eto bod o'n addasu, a dwi wedi meddwl cymryd bach o seibiant, jyst i trio cael bach o material newydd. A rhoi seibiant i bobl Garmel, Ia. Ond lot o'r jokes dwi kind of wedi bod yn voice notio ydy am pobl Rhyddlan, cos mae'n ardal lyflu, mae'n beautiful, ond eitha Saesneigaidd lle. A mae'na boi yma, mae'na pub lle da ni'n mynd i, a nath y boi sy'n berchan y pub adio fi ar Facebook. Ac ar Facebook, obviously dwi efo pob dim dwi'n neud o ran S4C a stand-up. A mae'n kind of dim dyn obsessed efo'r ffact bod fi'n neud teledu a stwff. So pob sio, mae fi a cariad fi a ffrindiau fo'n mynd yna. Mae'n mynd, he's a celeb him, he's a Welsh celeb. A dwi'n dweud, na, dwi ddim. A dyn nes i fynd fewn unwaith i'r bar, ac oedd cariad fi allan, a nath y boi, Darren, fynd as boi, he's a celeb him, he's on Welsh TV. A nath ffrind fo fynd ddo, is he any good? I don't know, I don't speak Welsh. A nath ffrind fo fynd wedyn, I could tell he wasn't from around here, he's got nice teeth. So just stories fel e, dwi'n meddwl bod nhw'n absolute comedy gold, y sgyrsia na rhwng pobl, sy'n bron i'n fod ar llwyfan, mae'n fod yn bersonol, ond dwi'n meddwl bod o'n hilarious. So mae y broses na, fatha gwrando, yn swnio fatha bod o'n rhan rili pwysig o proses chdi mewn ffordd. Nes i'n paso test dreifio fi tan o'n i'n 26, a be o'n i'n neud, o'n i'n rhoi headphones i fewn ar bus, ond o'n i ddim yn chwarae music, so o'n i'n gwrando ar sgyrsia pobl. Oh my god. Reit slay. Dwi'n yn gwybod beth i ddeud. Sorry. Dwi'n jyst mynd i watcha beth dwi'n ddeud o gwmpas chdi. Hyn ymlaen, dwi'n Oh my god. Na gofyn i fi endio fyny ar ryw S4C special. O'n eisiau dod yn ôl at Deli Derfel a ti'n sôn am rôl Carmel, a falle fydwn ni sôn mwy am Carmel o math o ledio, mae o'n bentre ôl chwarelyddol, dydy pentre dosbarth gweithiol, neu mi oedd o pan da ni'n tyfu fyny, yn sicr, mae'n prysur newid, dydy, tai han dod yn fwy o thing. Yes. A mae le prydferth, fel ti'n dweud, ond mae hefyd, mae'n acquired taste, dydy, mae'n ei llichu, reit o'ch ben y pentra, pob yn gallu gwerthfawrogi harddwch Carmel, dwi'n meddwl. Ond, ti'n sôn am, a capal yn bwysig hefyd, doedd? Dwi'n cofio ysgol Sul yn massive thing pan o'n i'n Dwi'n cofio un adag lle fi oedd yr unig blentyn ond ddim yn mynd i ysgol Sul, a o'n i teimlo'n stigmatised iawn. Mae pawb arall yn cael mynd i ysgol Sul ac sweets gan anti-pwy bynnag ond yn rhoi sweets yr wrthos yna lle. Ond anyway, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n rhoi y cyd-destun yna ar fatha math o
ledio'r math o fagwraeth mae rhywun yn cael yna. A mae queerness a bod yn rhywun dosbarth gweithiol yn, ti'n dweud bod yn bwysig i chdi lle, a oeddech chdi'n sôn bod yn rhywbeth oeddech chdi yn rhywbeth archwilio drwy gymeriad derfel yn deli derfel, di hynna'n deg i ddweud? Yndi. So, dwi'n meddwl, lot o fi'n tyfu fyny fatha boi queer yn y cymuned working class yma, mae hynna wedi helpu fi lot o ran y safbwynt o bod i outside lle bron a ella gweld pethau o fyw bach yn wahanol i bobl eraill. Ond efo deli derfel, so nathon ni'n neud 4 pennod, a nes i, oedd yn brofiad gwych i fi lle jyst cael sgwennu a hefyd bod pobl o fewn byd teledu yn cyfnogol o hynna lle a bod yn cael feedback yma. Cos efo stand-up, lot o weithiau, os ti'n neud joc, a dio ddim yn joc da, ti'n gwybod sydd bin lle, ond efo teledu mae bron, ti'n trio bod yn ffynnu, yn gobeithio fydd pobl yn gwachod o adra, yn ffeindio fo'n ffynnu, a ti'n yn gwybod lle. Ond o ran y cymeriad, dwi'n meddwl oedd o very slapstick, oedd yn gorau newid lot cos o Covid a y 2 meters ma. Ond dwi'n meddwl, really, os ti'n sbio arno fo, os dwi'n gwneud job fi'n iawn, fatha heina, beth ydy cymeriad working class sy'n gweithio yn y caffi yma, sy'n oedd isio bod yn superstar, oedd isio bod yn famous, ond dwi'n meddwl mae'na lein am glaneithu yna. Ond bod o heb wedi cael y cyfle yna, lle, cos y teulu mae'n cael ei eni i, lle. So dwi'n meddwl hynna'n lot o hwnna fi yn mynegu'n hun trwy'r cymeriad, really. O na, be oedd yn dylan, pan ni'n tyfu fyny, lle, o na, fatha y cymeriadau yma oedd yn mynegu'r profiad yna, neu, be fysa di dylanwadu chdi fatha sgwennwr, pan oedd chdi, neu fatha, oedd chdi'n sôn Comic-Con, di hwnna'n dod i fewn i sgwennu chdi o gwbl, fatha'r dylanwadau yna? Ti'n cyfarfod lot o sgwennwyr o y byd comics a teledu a ffilm yn y comic convention lle, ond un sgwennwr, a dwi'n reit ffodus bod fi wedi cyfarfod fo, nath ddylanwadu fi mwy na'n byd oedd Russell T Davies. Fel ti'n gwybod, o'n i'n huge Doctor Who nerd pan ddoth y gyfres nôl yn 2005. A hwnna fod tro cyntaf fi weld cymeriadau hoiw neu queer lle yn cael ei sgwennu fath ar arwyr lle, dim nhw oedd the butt of the joke. Dwi'n cofio tyfu fyny efo stwff fatha Coronation, which I still love, ond oeddech chi efo just y stereotypes ma, a ffaith bod cymeriad Sean yn hoiw, hwnna oedd bron fatha punchline bob 2 funud, a ddo'n neud i chdi teimlo'n tyfu fyny. A mae'n ffynnu, I guess, bod fi wedi mynd fewn i byd comedy, ond fatha, dyna cwbl ydy'n hunaniaeth i ydy, just punchline rhywun arall. So, oedd sgwennu Russell T Davies di dylanwadu lot arno fi. A hefyd, fel o'n i ddweud gynharach, bod nhw'r arwr y stori lle, bod nhw'n in charge of their own dynnu, i fod yn cheesy. Achos efo derfel lle, mae o'n sort of coded fel queer, ond ti'n mynd explicitly lawar na gweud, mae'n cynnil. Na, mae un lein reit feg yn yr episode efo Mary Lovegreen lle mae'n dweud rhywbeth am dyn lle, ond fel arall na, dio ddim. A mae hynna'n rhywbeth hefyd o ran bod fi'n disgwennu fo a perfformio fo lle. Dwi'n meddwl cymeriad yn bodoli cyn i ni roi derfel anna fo, a fi gael chwarae fo fel rhywun camp totally unashamed o'n hyn lle. Cos faint o weithiau ti'n gweld pobl straight yn actio y campness a homophobic, kind of fatha undertones na. So i fi oedd o reit bwerus i fi cael neud hynna, a sy'n dod fel o'n i isio. Ydyn ni'n mynd i weld fwy o derfel? Oh, I'd love, hopefully. Dwi bach, pan nath ni wneud elfer, oedd o'n lockdown pan ni'n am dro, fatha 10 times a day, so o'n i bach skinny. So sy'n iawn colli pwysau yn wneud elfer. Dwi dal efo'r wig, so who knows? Who knows? Be sa'ch chdi licio mynd ar cymeriad yna? Fatha, os o rhywbeth... Be sa'ch chdi licio gweld y cymeriad yna yn gwneud neu yn... Lle sa'ch chdi licio mynd â fo? Oh my god. Gath fi so Gareth Del fo Orchard yn Gaerdydd, nhw'n nath helpu fi developio'r syniad. Sgwrs bach gathon ni oedd sa'n ffynnu, cos ar diwedd cyfres sy'n kind of yn gadael Canarfon i fynd i fod yn superstar yn Llundan. Ond wbeth nath ni siarad am ydy, dwi'n meddwl yn Cymru, da ni fod gymaint o myths bron a folklore. Sy'n licio neitha bron fatha rhyw podcast series, fatha X-Files, lle mae derfel yn drownd yn archwilio fewn i'r myths yma. Fatha sy'n licio gweld derfel yn mynd i... lle di'r lle yn Bala, Urdd?
O, Glan Llyn? Glan Llyn, sy'n licio gweld derfel yn Glan Llyn, a fatha, oce, beth yw'r busnes Black Nun ma ta? Lle mai, dwi eisiau gwybod mwy amdani. Sy'n licio gweld o'n drwm llefydd Cymraeg fel a fatha sbio fewn iddyn nhw. Eto, sa fo'n ffynnu, ond eto bach o fatha factual hefyd, ie. Mae swnio bod gen ti berthynas rili diddorol efo'r cymeriad yma. Y ffaith bod chdi'n actio, ti di sgwennu fo, ti di actio fo. Ydy o'n rhyw fath o alter ego i chdi? Beth ydy perthynas chdi efo derfel? Pob tro, fatha mae fi a mam yn ffrio, mae mam ta, mae derfel yn dod allan wan. Perthynas fi o derfel? Dwi'n siŵr, I suppose mae o bron, o'n dweud gyna bod y cymeriad derfel di bodoli cyn i ni roed enw fo, lle. Ond oedd ffrindiau fi'n dweud, fel a o'n i yn ysgol pan o'n i'n kind of yn chwaraewirion y llais yna o'n i'n neud, lle. So mae bron fatha y fersiwn o fi, o ddim yn efo anxiety, o ddim yn teimlo eiselder yno, gwybod swn i byth fatha'r hoge eraill yn dosbarth fi, lle. Mae just a version totally unashamed a hyderus o honna fi, lle, efo gwallt. So, yeah. Difyr. Reit. Da ni'n dechrau dod at ddiwedd y sgwrs, dwi'n meddwl. Oh, no way! Wel... Oh my god. Da ni wedi cyfro lot o dir. O'n eisiau holi chdi, ti'n swnio fatha... Mae'r thing yma efo'r... Beth ti'n gwybod fo? Y voice note yn ddiddorol, de. Faint wyt ti'n symud hwnna o y ffôn i bapur wedyn, neu faint hwnna fos yn digwydd ar y ffôn, ti'n mwyn? Yndw, so na'n neud gan fi gymaint o... A dwi byth yn safio nhw dan enwa chwaith, so os dwi'n trio chwilio am joc, mae'n sy'n dweud Untitled Voice Note 76, Untitled Voice Note 49. So unwaith dwi'n kind of glido nhw efo'i gilydd a gwybod pa patrwm. Cos dwi ddim yn stand-up sy'n gallu just mynd fyny a dweud joc. Mae'n fwy o stori i'n fi lle, a mae'n plethu efo'i gilydd, a sa'ch ti'n mynd all y joc ola, unless i gwrando ar y joc cynta lle. Ond unwaith dwi kind of glido fo'n ymhen i wedyn, y ordor, mae'r jocs am fynd wedyn a roed nhw ar y bapur lle. Ond dwi'n meddwl bod hynna lot mwy o fath ar ryw safety net i fi, so bod fi efo yn pocad fi. God forbid fi'n mynd ar llwyfan a colli lle fi. Ond mae'n reit organic efo voice notes i fi lle. Ti di sôn am Russell T Davies fatha dylanwad ar y sort of sgwennu mwy sgriptaidd. Os o dylanwadau ar y comedy fatha... Mae stand-up yn swnio'n eitha gwahanol i, o'ch ti'n sôn dy hun am y gwahaniaethau lle. Os pwy di'r eitha comedians, sa'ch ti'n cymharu dy hun i, neu sy'n dylanwad ar eich di? Mae'n gymaint o rei, pan dwi'n cael weithiau, cos nes i dechrau, bron o'n i lwcus a anlwcus yn y ffordd nes i dechrau yn 2019, a o'n i mor lwcus gysi gymaint o gyfleoedd reit sydyn lle, oedd nath y byd ddod i kind of ben efo Covid, so dyna pam ges i'r cyfleoedd i wneud deli derfel a mwy o stwff efo hansall. Ac ar ôl hwnna wedyn, so pan ni'n trio dod nôl i feddylfryd yma o wneud stand-up, ges i ryw writer's block, a nes i eistedd lawr a bingio Catherine Tate. Bydda jyst y tri cyfres, dwi'n meddwl bod hi, i fi, o ran dylanwad. So ffyrig sy'n dod o cefndir reit gwahanol, mae hi reit middle class, lle, a reit... Obviously, mae'n ddynas, lle, ond mae'n rhywbeth just am humor hi. Sy'n fatha rhyw unlocio rhyw syniadau ma'n pen fi, so Catherine Tate bendant yn un mawr i fi. Unrhyw un arall, neu? Dwi'n mynd gwybod, dwi'n meddwl Catherine Tate, benna, dwi'n mynd Alun Carr, nes i watchad lot o stand-up Alun Carr, eto dwi'n meddwl y dyn o hoiw na, lle, nes i watchad cyfres fo rai ti fi'n ddiweddar, oedd hwnna'n gret. So dwi'n meddwl, sy'n gorfod cael rhyw Mount Rushmore o comedy, so dwi'n meddwl Alun Carr, Catherine Tate. Dwi'n meddwl, sy'n ni'n dweud Amy Schumer fyd, o'r ddol mae hi reit Americanaidd lle. Mae'r ffordd mae hi'n twtchad ar pethau bach risgei, ella di dylanwadu fi. Dwi'n siŵr, fi sa'r pedwerydd yn fi. Of course. Mae'n teimlo ar y funud bod yna rhyw fath o... i rwy'n o'r tu allan, fatha bod yna rhyw scene comedy fatha eitha cyffrous yn Cymru, fatha bod yna, a dim jyst yn scene, mae'n gymuned, di hynna'n fatha... Siarad fwy am beth sy'n digwydd yn yr fel cymuned comedy Cymraeg, dwi'n meddwl, enwedig yn siarad o eto gefndir o berson hoiw, so blwyddyn dwytha nathon ni'n neud sioe efo Beastly Media ar enw Ffyrnig, a be oedd noson o gomedi efo sawl ac gwahanol, efo fi'n cyflwyno, ond bod yr act i gyd yn dod o'r byd cwiar lle Cymraeg hefyd. A dwi'n cofio pan nathon nhw pitcho fo i fi, o'n i'n fatha, sa ddigon o fatha act cwiar Cymraeg ifanc o fewn yr oed yna,
A bron, erbyn ni gorffan rhestr yn y bobl bechod, oedden ni ddim efo amser ffitio fewn, sy'n wych. Pobl hyfryd, ie. Ie, ond mae'n neis, pobl fatha Mel Owen, dwi'n lot o gigs efo Carol Burke, Priya Hall, Ilen y Fab, felly mae mor neis. A bach surreal fyd, nech chi weld eich gilydd mewn rhyw pub yn ganol nunlla, de ta, a dwi'n mis wedyn gweld eich mewn pub arall yn ganol nunlla ar ochr arall y wlad. A mae'n rili neis, supportive. Ydy cael y bobl nad o gwmpas di yn fatha effeithio dy sgwennu di, fatha, ydy o'n, dwi'n gwybod, fatha, ydy o'n wahanol cael, cymuned o dy gwmpas di, lle? Dwi'n meddwl yn sicr o ran deunydd newydd, lle, swn i'n teimlo mwy cyffyrddus trio deunydd newydd os o'n i'n gwneud line-up efo rhywun fatha Carol Burke neu Mel Owen, which dwi'n meddwl amdano fatha ffrindiau rili da, lle. Ond dyda bod fi'n mynd ar ben yn hun i ryw pub yn ganol nunlla, dwi'n teimlo, swn i mor hyderus i drio stwff newydd, swn i'n cadw yr un hen set, lle. Na, mae'n neis, a dwi'n meddwl da ni gyd efo sawl WhatsApp grŵp gwahanol, so na, mae'n wych, dwi'n rili lwcus cael gymuned o comediwr Cymraeg. Briliant. Reit, dwi'n meddwl bod ni genuine yn dechrau dod o na, ond dwi'n mwydro pob. Na, mae wedi bod yn gymaint o hwyl siarad. Da ni'n sort of gorffan bob sgwrs efo rhywun cwestiwn bach byr. Ti di sôn rhywfaint am bod chdi wedi cael writer's block a bod chdi wedi watcha Castyn Tet. Os y beth eraill ti'n neud, pam di syniadau fatha ddim yn dod, os y bobl ti'n troi at, os y beth eraill ti'n troi at, beth ti'n neud pan ti'n fel constipated yn greadigol. Ti'n meddwl be, fel yn ffynnu ar dechrau bod ni wedi tyfu yn yr un ardal, os yna'n byd gwell i fi, neu os ti'n teimlo yn stuck, a dim hyd yn oed o ran sgwennu, lle dwi'n meddwl o ran iechyd meddwl hefyd bod chdi'n teimlo kind of yn trap neu'n isal, a oedden ni mor lwcus yn lockdown byw mewn ardal mor hardd, lle. So weithiau ti'n gallu gweithio ar testiau teimlo os yn byd nad allan, mynd am dro, ti'n meddwl rownd Cilgwyn, fyny Fron, Rosgad, a ti'n dod nôl at testyn, a mae bron fatha bod chdi'n recharge, lle mae'n anodd peidio mynd am dro rhwng lle da ni'n byw a peidio cael ysbrydoli mewn rhyw ffordd, lle, so. Gen ti gyd fyd, oes? Oes. Iawn help efo'r... Yndi. Dwi'n helpu gymaint sy'n licio, ia. Sy'n licio, sy'n ni jyst yn deud syniadau fo, sy'n fo'n teipio i gyd fyny, ond yn anffodus dwi'n hynna glyfar. Eto, ia. Briliant. Diolch o galon, Alun. Mae wedi bod yn bleser cael sgwrsio a dwi'n edrych ymlaen at weld beth sy'n dod nesaf. Oes prosiect ar y gweill gen ti, neu... Yndw, so nathon ni wneud peilot iawn met efo Tinoplis just dros blwyddyn ôl. Mae hwnna'n rhywbeth da ni dal... da ni wedi cael yn talu i wneud cyfres, so mae yna penodau wedi cael ei sgwennu. A eto, oedd yn rhywbeth cyffrous i fi. Oedden ni'n broses o'n o gweld os di esbydor ecnapus efo nhw, os eich nhw ymlaen, so touch wood. Pob lwc, edrych ymlaen. Diolch o galon i chdi am roed cip ni o dan y bonet ar injan dy sgwennu di. Yr hyn sy'n gyrru chdi a sut wyt ti'n mynd ati. A'n aml iawn, da ni'n cael cyfle i ganolbwyntio ar y broses a sut ti'n sgwennu yn hytrach na jyst canolbwyntio ar yr stwff gorffenedig, yr allbwn. A dwi'n gobeithio na creu'r gofod i'r math o'na sgyrsiau ydy diben pen rhydd. Diolch yn fawr hefyd i'n cynulleidfa fyw ni yma heddiw ac yn arbennig i'r Steddfod a Llenyddiaeth Cymru am roi llwyfan a chefnogaeth i'n galluogi ni i gynnal y sesiynau yma. Ond am rwan, rwch gymeradwyaeth eto i Alun Parrington. Thank you. Diolch yn fawr iawn i Llenyddiaeth Cymru a'r Eisteddfod Genedlaethol am gynnig llwyfan a nawdd i'r prosiect yma. I Aled Jones o gwmni y pod am y gwaith o olygu a cynhyrchu penrydd. Diolch i'r holl sgwennwyr da ni wedi clywed yn ystod y gyfres yma ac i bawb yng nghynulleidfaoedd byw yn wsos ni ym Moduan. Os da chi wedi mwynhau penrydd, tanysgrifiwch, soniwch am y podlediad efo'ch ffrindiau a da ni wrth yn bodda hefyd yn clywed eich adborth chi. Fedrwch chi gysylltu efo'r ddau ohono ni ar Instagram @Iestyn_Tyne ydw i ac @Grug Muse ydy Grug.